Hola chicos, es Maestra Rivera y a la hora del cuento les voy a leer Hipos para elefante. ¡Oh no! Y lo escribió James Preller. Era la hora de la siesta y todos los animalitos se prepararon para dormir. Elefante, simio, cebra y hasta ratoncito. Pero de repente miren lo que le pasa al elefante. Y mira lo que le pasó a Simio, se cayó de la rama del árbol. Y el simio quería dormir, así que le dice elefante, coge este plátano, cómetelo y párate de cabezas. Eso de seguro te quita el hipo. Y eso fue lo que hizo elefante. Mira, se paró de cabezas, se empezó a comer el plátano, pero se mareó y se cayó. Vamos a ver si se le quitó el hipo. Vamos a ver. Oh, no, no se le quitó. Y ahora mira quién se levantó. León. Y no se ve muy contento. Y León le dice, mira, la forma de quitarte el hipo es tomar mucha agua, pero bien rápido. Así que elefante fue al estanque y empezó a tomar agua. Bien rápido. Ay, eso le habría quitado el hipo. Vamos a ver. No, y miren, levantó a Cebra y Cebra quería dormir también. Así que Cebra le dice, mira, aguántate la respiración y cuenta hasta 10 empezando en 10. Vamos a ver cómo lo hizo, mira. Mira, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos a ver si le quitó el hipo. ¡No! Y amigos, mira quién se levantó. Ratoncito. Ratoncito le podrá quitar el hipo. Ratoncito dice, ¿qué es todo ese ruido? ¿Qué está pasando? ¿No ves que quiero dormir? Y Simio le dice, es que elefante tiene hipo y no deja dormir a nadie. Y el ratón se para y se acerca al elefante y hace, mira, ¡bu! Mira, y todos los elefantes se quedaron mirando. ¿Qué ustedes creen? ¿Le habrá quitado el hipo al elefante? Y el elefante dice, sí, funciona todo el tiempo. Así que todos los animalitos pudieron dormir. Y esta es la historia de cómo el elefante perdió su hipo. Bye, hasta luego.